Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli sulama umul wa ila hadrati sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ahli baitul kiram sahabah wal qarabah wa tabi'in wa dzurriyyati ajmain. Summa ila ruhi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Kalampayan al-Banjari wa Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail al-Banjari wa Syekh Sayyid Muhammad bin Amin al-Qutbi al-Makki wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil al-Banjari wa Syekh Muhammad Saman bin Mulia wa Syekh Muhammad Salman bin Abdul Jalil wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah wa yubariku lana fi awladina wa zurriyyatina wa yarzuqna birrahum wa yahfazuhum min fitnati hadzal zaman ya hafiz yahfazna wa jami'al ahli wal 'iyal min jami'il afat wal ahat wal aziyat wal baliyat. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa khtim bis salihati a'malana wa tawil a'marana fi khairin wa lutfin wa 'afiyah ala hadhihi niyyat wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin 'ala siratin mustaqim tanzilul 'azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad aqal qawlu 'ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ila al-azqani fahum muqmahun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا من ثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال إليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سنة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جمعوا لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا في جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهر فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا ساعة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا ساعة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم
تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ونعبدون هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنتم يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشر ما ينبغي له إن وإلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويلقى القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوب منها يأكلون ولهم فيها منافع ما شربوا فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بل هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين أمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فهذه ورقات قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعالم الصمداني أبي البدلي الذي يتبعه التالي ويرجع إليه الغالي شيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وسميناها بغية المحبين ونسأل الله الكريم المنان ونتوسل بنبيه سيد ولد عدنان أن يجعل نفعها دائم السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دار النعمة والامتنان آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah pada hari ini kita bisa meneruskan haul, peringatan haul almarhum guru kita Abah Guru Sakumpul untuk yang bahagian kedua. Karena alhamdulillah kemarin itu sudah kita mulai dan hari ini sambungannya, dan sebenarnya hari ini adalah puncak daripada acara haul. Beliau meninggal pada tanggal 5 Rajab. Insya Allah hari ini bertepatan dengan tanggal 5 Rajab. Cuma kalau kada salah bulan Agustus bertepatan 16 tahun yang lalu itu. Tahun 2005. Hari kemarin itu kita sudah mengisahkan tentang biografi beliau itu sampai umur 5 tahun. Jadi sidin 5 tahun itu sudah mulai disuruh oleh orang tua beliau untuk belajar mengaji. Nah, lawan salah seorang guru nang rumah sidin itu berada di antara Kampung Keraton lawan Pasayangan.
ngarannya Guru Hasan. Nah, walaupun ulun ini kada tahu juga persisnya, cuma di dalam catatannya itu antara Kampung Karaton dan Kampung Pasayangan, ya, lebih mengarah ke Pasayangan, kayak itu pulang tahan sampai titiknya tah, koordinatnya tuh jakanya pakai GPS wah itu ketahuan tuh di sini anaknya. Cuma nang diingat sidin gitu, nang kisah itu tas waktu belajar mengaji itu saban kalian tulak itu disangui oleh Abah Sidin itu minyak gas. Ulun ingat kata-kata sidin itu di dalam butul panili. Jadi butul panili itu kan halus tah, panili gesan orang bola satrop tah. Jadi ya nangaran hidup sederhana aja, cuma asal ada nang di bawah itu karena dituang ka lampu maisiakan minyak paguruan tadi tah. Itu kan biasa kayak itu tulah, itu sudah jadi budaya di tempat kita dan itu memang budaya nang bagus kayak itu tulah. Guru itu secara umum guru apa aja tulah artinya bukan hanya belajar mengaji Quran, kita belajar parukunan, belajar sifat 20, belajar macam-macam. Itu syarat utamanya itu ikhlas. Itu nang penting tuh, artinya kita ketika kita mengajar kita kada boleh berharap apa-apa daripada murid kita. Ikhlas. Tetapi pulang adab murid. Nah itu pulang tuh adab murid itu supaya mengamalkan hal jazaul ihsan ilal ihsan. Jadi artinya apa? Balaslah kebaikan guru kita tadi dengan kebaikan juga semampu-mampu kita. Jadi makanya di dalam agama kita itu di awal-awal itu di awal-awal agama Islam itu Allah sendiri nang melajari umat Islam tuh, ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Wahai orang-orang beriman, apabila kamu berilang kepada Rasulullah, itu hendak minta diskusi, hendak macam-macam, apa-apa, hendak bertakon, hendak berpipinta, jika kita punya tawar macam-macam. Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah, maka dahulukan sebelum bapandir itu dengan sesuatu pemberian kepada Rasulullah. Itu Allah nang memerintah, bukan Nabi nang menghendaki apa-apa kata. Bahkan itu di awal-awal hukumnya itu wajib itu ma'amalakan nang faqaddimu tah. Walaupun itu ujar ulama itu akhirnya mansukh kewajibannya. Itu kada wajib lagi katana. Tapi ada sambungan ayat itu, apabila kita kada mampu itu kada apa-apa, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemaaf, Allah Maha Kasih Sayang. Tetapi tadi bagi orang nang mampu itu kada pantas kayak itu tadi sekadar meminta waktu sidin, minta nasihat sidin, dapat ilmu sidin, sementara kita kada memperhatikan lawan secara ekonomi kehidupan sidin kayak itu. Walaupun itu tadi sudah mansuh, tetapi itu jadi kebiasaan ulama-ulama kebiasaan masyarakat kita jadinya kayak itu kan. Bila ada pengajian misalnya kadang-kadang kipas dikulilingakan, jadi ada barang aja nang 100 rupiah 50 rupiah baru biasanya dikulilingakan karena gasan dihadiahkan lawan guru kita. Itu insya Allah tadi itu gasan berkah sabujurannya untuk bagi kita sendiri, model kayak ada mahar. Apakah pikaras kerja ke bangsa orang bahar itu ada ilmu nang kita dapat tuh balain jangan lawan ketika ada maharnya lawan sekadar kita minta gratis bener aja. Itu bagian daripada membantu dakwah sabujurannya, karena membantu guru kita adalah membantu dakwah. Itu satu pelajaran tenang diingat oleh guru kita tadi dalam kesederhanaan tadi tetap berusaha untuk membantu paguruan. Walaupun tadi hukumnya itu di dalam kaidah usul fikih apabila sesuatu itu dihapus hukum wajibnya, maka itu macam-macam. Ada nang wabakian idza nusikhal wujub baqiyan nadab, itu ada salah satu kaidahnya. Ada nang idza nusikhal wujub baqiyal jawaz. Artinya apabila kewajibannya dihilangkan itu tetap aja sebahagian daripada hukum itu tetap hukumnya sunat. Contohnya kalau di dalam fikih itu puasa hari Asyura itu pemulaan benar sebelum kewajiban Ramadan itu wajib. Umat Islam itu pemulaan benar wajib adalah puasa hari Asyura. Tetapi ketika sudah turun perintah puasa Ramadan itu ampeh wajib Asyura, tetapi tetap sunat sampai hari ini tetap sunat. Itu contohnya tadi. Di masa-masa itu jadi ketika guru kurang lebih 5 tahun atau mungkin sudah mendekati 6 tahun, kita inilah kira-kira aja nih, kenapa? Karena kada ada catatan resmi, cuma kita berkira-kiranya tuh kayak apa, sidin lahir tahun 1942. Jadi berarti ketika umur 5 tahun itu sekitar 1947 kan, kakak itu aja kita jadi memperkirakan dah. Sekitar 1947 itu sidin sudah mulai belajar mengaji Al-Quran dari kepada Guru Hasan ngarannya. Nah di sekitar tahun-tahun itulah mamarina sidin nang sakulah di Makkah, nang bangaran
Haji Muhammad Saman bin Haji Mulia dang sanak oleh Mama Sidin nang pangaran Bunda Masliah itu datang dari Mekah. Nah itu pulang tuh, kebetulan di peristiwa apa nang terjadi pulang di saat itu tuh, itu salah satunya supaya kita ketahui pada saat itulah kedatangan Mama Rina Sidin dari Mekah. Saya sudah mengaji kurang lebih 10 tahun. Nah, jadi Sidin itu tulak ke Mekah itu banyak beberapa orang. Anang mampu lah di Martapura itu diperintah oleh Guru Kashful Anwar, pimpinan Pondok Pesantren Darussalam, supaya mengaji ke Mekah. Di antara orang-orang nang mampu, salah satunya tadi ya anak daripada Kai Haji Mulia tadi nang Bangaran Muhammad Saman, ini termasuk nang disuruh tulakan. Banyak waktu itu, jadi ada Guru Saman, Guru Salman Jalil, kemudian ada Guru Nasrun Thohir, Guru Nawawi Marfu, nang kaina dan lain-lain dolah ulun kada hafalan berataan. Cuma itu tulakan ke Mekah, gasan menuntut ilmu di Mekah karena waktu itu masih terkumpulan ulama-ulama besar di Mekah, dan bahkan karena disambut oleh Syekh Ali bin Abdullah Banjar itu di Jeddah. Jadi ada ulama besar Kalimantan waktu itu nang berdiam di Jeddah, ngaran sidin Syekh Ali bin Abdullah Banjar. Itulah kan bilanya ke Jeddah itu nang menyambut. Nah kemudian Syekh Ali inilah nang menyuruh ikam mengaji ke anu, ikam mengaji ilmu anu ke anu, mengaji ke anu. Jadi kayaknya masing-masing ini ada punya keahlian. Nah, jadi guru ini kan ini ahli fikih, nah ini ahli tasawuf, nah ini ahli nahu, nah ini ahli macam-macam. Gasan kayaknya bulik ke benua. Nah kayak itu gasan kayaknya membangun Darussalam. Nah kayak itu kisahnya tuh. Jadi di tahun 36 dan 37 itu banyak nang dikirim tadi. Jadi 10 tahun ada nang lebih daripada 10 tahun. Nah Guru Saman ini sekitar 10 tahun. Jadi diperkirakan Sidin bulik ke Martapura sekitar tahun 1946 atau 1947 tadi. Nah, jadi itu dia pengernya dihubung-hubungkan aja lah. Berarti guru waktu itu masih sekitar umur 5 atau 6 tahun. Di antara kisah guru juga nang ulun ingat lah, Guru Saman Mulia itu kalau guru kerancakan menyambat julak. Anak panuhannya kan, jadi anak daripada Mulia itu nomor 1 tadi Saman. Dan kemudian karena ada anak kedua, anak ketiga, anak keempat hanya Mama Sidin. Jadi Mama Sidin anak nang keempat. Kedua Abdul Rashid kalau kada salah, nang ketiga Khalifah, nang kelima Masliah. Semalam ada sudah kita bicarakan itu. Julak itu jar guru kayak termasuk orang nang humul. Nah, humul itu adalah istilah kalau di dalam tasawuf itu orang nang menyembunyikan ilmu. Orang alim tetapi menampakkan dirinya kayak orang kada alim. Kada hendak ketahuan orang pada alim. Nah, itu humul ngarannya. Berbeda lawan sebahagian orang wahini kan mencari populer, mencari popularitas. Itu syuhrah ngarannya. Jadi kalau di dalam agama Islam kada bagus syuhrah itu nang bagus tuh humul, tersembunyi. Nah itu asal usulnya tuh. Kecualinya sebetulnya kecuali Allah nang memasyhurkan. Itu pada dasarnya. Jadi karena ketika kita mencari kayak apa aku supaya dikenal, kayak apa aku supaya populer, cari sensasi macam-macam kan, itu orang wahine kayak itu nang diulah dan apa-apakah punya asal malah lain pada orang lakas terkenal. Itu kalau secara tasawuf itu kada bagus gitu, karena kita kada perlu mencari popularitas di tengah manusia. Dan orang-orang nang ikhlas itu malah disembunyikan ibadahnya, disembunyikan ilmunya, cuma Allah Ta'ala aja nang penting tahu. Nah kayak itulah termasuk tadi ujar guru. Jadi sampai salah satu contohnya Sidin berkisah kayak itu, imbahnya bulik nih ke Martapura, lalu mama abah Sidin nih mangiawai jiran tetangga nih hendak berdua salamat anakku alhamdulillah datang di Martapura di Makkah, lalu disuruh baca 2 salamat. Sidin langsung ke kamar dola lawas mencari mau ugai kitab mencari catatan 2 salamat. Membaca gitu-gitu hapulang Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Sampai nang mama Sidin Haja Sofiah ini dia hendak menangis, anakku 10 tahun di Makkah maka kada bisa 2 salamat. Padahal orang kitab macam-macam hafal gitu. Cuma kayak itulah tadi. Jadi kada peduli tadi sampai orang napa sampai nang tuha-tuha di tuan guru nang tuha-tuha pada saat itu mengira napa juga nang digawe saman ini di Makkah. Sampai 1 tahun atau 2 tahun kemudian itu bulik pulang nang tadudi bulik nang lebih daripada 10 tahun, yaitu Guru Salman Jalil.
Nah, ketika Guru Salman Jalil bulik, Guru Salman Jalil lah nang berkisah lawan ulama-ulama nang tuha di Martapura bahwa nangaran Saman ini alimnya luar biasa, murid kesayangan daripada Syekh Saifullah Turki. Jadi itu salah satu ulama besar di Mekah pada zaman itu nang bakaran Syekh Saifullah Turki. Ini murid kesayangan Saifullah Turki. Angka itu kisahnya tuh hanyar kena orang-orang Martapura nang mencurigai lawan sidin lah, termasuk tadi di antara nang tuha-tuha waktu itu kan masih ada guru apa ngarannya Guru Husin Kadri tah. Sampai betakon apa garang nang digawe Saman selama di Mekah sampai kayak itu teh kada hakon apa kada hakon disuruh orang ini kada hakon cakap bahasa kita disuruh mautbah kada hakon disuruh bacaan makinnya yang ditakoni hukum menjurung kalain aja takoni kalain punya menyembunyikan tadi bang kada hendak kelihatan orang alim. Empat bahuma pulang gawian pulang kada nang anu tah kayak kena banyak besukan ambil cangkol tolak apa humaan kada tahu orang. Sampai tadi datang Guru Salman Jalil mengisahkan. Bahkan jauh sewaktu di Mekah itu ketika musim panas di Mekah tuh kan kita sama tahu aja bila musim panas itu sampai 50 derajat Celcius. Bedanya bahari pulang lawan wahine apa nah? Bahari kada ada AC. Ada wah ini kita 50 derajat kah. Nang penting banyak berenai di hotel aja selamat aja sudah ya kalau lah lawan kulkas ada aja aman aja sudah kita. Paling ulun masih salimut basahi buat di kulkas satu mat. Diampar berabah atau guring beneran kada tahu musim panas. Ada zaman bari itu belinya musim panas libur pengajian sekolahan kada ada belajar lagi. Dan kakawanan barataan itu orang-orang nang mengaji di situ itu liburan tulakan ka Taif. Jadi Taif itu sekitar 80 km atau 60 sampai 80 ulun kada ingat persisnya ulun biasa sekali ke sana. Itu adalah daerah pegunungan sejuk. Di situ kebun-kebun macam-macam. Jadi orang tulakan ke Taif kecuali Guru Saman mulia ini nang kada hakun umpat ke Taif. Sidin tatap sapanas-panasnya berenai aja di Mekah. Alasan sidin karena masa itu supaya kita ingatkan itulah itu masa sulit-sulitnya keuangan. Karena di Indonesia tuh mulai tahun 36 tadi sampai kan masih zaman penjajahan tuh bahkan di akhir-akhir itu puncak penjajahan Jepang tadi ta. Tahun 42 sampai 45 itu kan puncaknya ta. Nang hampir-hampir kiriman aja bilang kata kawal lagi kuitan mengirimi enggak ta. Jadi kata-kata Guru Saman tuh aku telah ada duit jasidin sedikit nih kiriman dari Banua nih dari kuitan amun ku sewa akan ka unta hendak tulak ke Taif rasa kayak menunggang kuitan. Nah kayak itu perasaan sidin jadi kada purun menggunakan duit kiriman kuitan ini nang pakulih tuhuk kuitan bacare di Banua dipakai gasan piknik gasan hiburan itu nang aku jadi aku badan aja. Nah cuma untungnya napa disitulah kisah itu nang Guru Saifullah Turki itu berjalanan jaka basi kita ke asrama dilihat siapa nang kada tulak. Lalu disitulah dilajari sidin macam-macam tadi dibimbing sidin macam-macam bahkan diberi sidin duit pulang. Nah itu sedikit kisah peristiwa. Nah sesudah ke Martapura tadi sudah dikenal orang tahuan orang alim disuruh orang lah maajar sidin hanyar hakun maajar di Darussalam. Bahkan sidin mahidupakan sakulahan ngarannya jadi ada di kampung keraton sendiri itu sakulahan sakulah madrasah gasan kakanakan cuma ada 2 kelas. Itu di satu kelas gasan lalakian, satu kelas gasan bebinian, ngarannya di ngarani sidin Sakulah Islam cabang Darussalam Karaton. Nah kayak itu atau Sakulah Islam Karaton cabang Darussalam. Sidin nang memimpinnya itu pulang supaya dihidupakan jadi gasan kakanakan sebelum ke Darussalam. Nya bahari kada ada sakulah TK, kada ada SD itu pang Sakulah Darussalam. Jadi supaya nyaman kena ke Darussalam itu diulahkan dahulu sakulahan. Napa ya sakulahan jaka kita perantara sebelum ke Darussalam. Napa intisarinya belajar membaca lawan menulis huruf Arab. Nah itu. Jadi kisahnya guru imbahnya sudah sambil belajar mengaji sekitar umur 6 tahun masuk di sakulah. Napa tadi katanya Sakulah Islam Darussalam atau Sakulah Islam Karaton cabang Darussalam. Nang dipimpin oleh Tuan Guru Haji Saman Mulia. Gurunya berdua kisahnya nelah jadi nang pertama Guru Abdul Muiz ngaran Sidin Saikong kemudian Saikongnya lagi Guru Ahmad Zaini hadang dulu ulun mengatakan ulun kada peingatan benar ngaran-ngaran
Guru Ahmad Zaini Umar. Nah itu tadi. Jadi dua kelas. Walaupun pimpinannya tadi nang maaturnya itu guru Saman Mulia, cuma nang maajarnya 2 orang ini, Guru Abdul Muiz, Guru Ahmad Zaini Umar. Kurikulumnya tadi belajar membaca, menulis bahasa Arab. Cuma kalau kisah guru pulang adalah nang diingatakan sidin tuh kenangan tuh kan sekitar umur 6 tahun tuh napa nang masih teringat nang aku ingat aja sidin kenangannya tuh sekolah di sekolah Islam Darussalam itu nang tibak di lelakiannya tadi itulah muridnya sedikit benar juga kada sampai 52 kelas tuh aja sekitar 50-an aja orangnya tuh ya orang kampung sekitar situlah. Nang aku ingat aja sidin ketika masuk nang Bangaran Guru Ahmad Zaini Umar apa pelajaran kita hari ini ya kayak itu betakon toh itu sakalasan kuriakan kakanakan nang halus tadi tah bakisah ya kayak itu aja sasahutannya ya jadi itu nang kagenangan tuh gurunya betakon kayaknya isok kayak itu pulang apa pelajaran kita hari ini anak-anak bakisah ya berataan kita kenapa maka sampai kayak itu tah karena guru Ahmad Zaini Umar ini kan 7 bakisah kayak itu pulang tuh jadi hafal sudah kan berkisah napa pulang aja gurunya samalam sudah kalau kita berkisah sambungan nang samalam jangan akan ulang kayak itu tuh jadi ya ini dasar bujur rasanya sampai nang Tuhan nih katuju berkisah ya kalau jakanya pengajian biasa banyak nang ngantuk bilanya sudah berkisah sigar berataan cuma ada apa lah supaya kita ketahui di dalam Al-Quran itu 1/3 tuh isinya kisah. Jadi kadang-kadang ilmu itu bisa kita masukkan di dalam kisah, itu malah lebih menarik. Kayak itu jadi di kisah itu mengandung pelajaran sebenarnya kayak itu. Wa fi qasasihim ibratun liulil albab. Kayak itu di dalam kisah itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang berpikir. Jadi yang pertama kita bukan sekadar berkisah, tetapi kayak ini kita ambil pelajaran. Nanggasan kita pakai di dalam kehidupan sehari-hari. Jadi sidin bisa mengemas kayak itu tadi itu terutama kakanakan tadi tuh menong dilajari nang berat-berat kada tahannya jadi sambil berkisah kena masuk akan kayak itu pelajarannya sampai tadi kakanakan kayak nang diingatakan itu bang tadi guru ini katuju berkisah gitu. Nah ketika kurang lebih 2 tahun di madrasah Islam tadi hanyar sidin masuk ke pondok pesantren Darussalam kayak itu. Cuma sebelum memasuki kisah pindah ke Darussalam dulu di antara pelajaran-pelajaran juga adalah di masa-masa umur 6, 7, 8 tahun. Itu nenek sidin nang Bangaran Salbiah. Jadi kuitan daripada Abah Sidin. Abah Sidin Abdul Ghani, anak daripada Salbiah. Kai itu Abdul Manap itu sudah lawas meninggal. Jadi hidup lawan nenek di rumah itu bertiga bang tadi telah 4 lawan Sidin. Jadi nenek Salbiah, Abah Sidin, Abdul Ghani, Mama Sidin, Hajah Masliyah, kemudian lawan Sidin masih sorangan lagi karena ading Sidin meninggal nang Bangaran Ahmad Ghazali dalam umur beberapa bulan aja karena penyakit malaria. Nenek Salbiah itu diantara kegiatan sidin itu menghadiri pengajian daripada Guru Zainal Ilmi. Jadi zaman itu tuh nang ada pengajian rutin gasan bibinian itu adalah Guru Zainal Ilmi atau orang Martapura lebih kenal Guru Anang Ilmi di dalam pagar. Jadi sidin itu di dalam pagar Martapura. Walaupun kayaknya kuburnya ketika sidin meninggal itu di Kalampayan. Jadi kan ada di kubah nang Sabuting di Kalampayan itu nang selain kubah Datu Kalampayan tuh ada tuh kubah Guru Anang Ilmi nang Taganal di Kalampayan tah. Nah itu pengajian itu nang diantara juana saben pagi Sabtu kah kayak itu kisahnya bahari tah. Tulak kayaknya minta bawa lawan orang zaman Besapida aja paling bahari tah. Angka lumayan jauh lah dari karaton ke dalam pagar itu. Nang dibaca sifat 20. Nah ini pulang nih lah. Jadi orang bahari itu kayak itu nang dibaca itu sifat 20, nang diulang-ulang sifat 20, nang diutamakan sifat 20. Itu secara umum tuh penting. Itu pelajarannya yang kita ambil apa? Pentingnya ilmu tauhid. Nah itu orang bahari itu jadi itu salah satu mulai zaman Rasulullah sabujurnya itu nang ujar sahabat kami adalah remaja-remaja nang belum mukallaf
belasan tahun nanyar nang 12, 13, 14 tahun dah. Itu dikumpulkan oleh Rasulullah, kami dilajari pelajaran iman. Itu kata-kata sahabat tuh, itu kami dilajari oleh Allah pelajaran iman sebelum dilajari Al-Qur'an. Maksudnya Al-Quran itu adalah hukum-hukum Al-Quran. Ini wajib, ini sunat, ini haram, ini makruh, ini perintah, ini larangan. Sebelum dilajari itu kada ada suruhan apa-apa, kada ada larangan apa-apa. Kakanakan dikumpulkan Nabi dilajari iman. Dikenalkan lawan Allah, dikenalkan lawan malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari kiamat, qada dan qadar. Itu bang materinya dah. Nang anam rukun iman nang anam itu aja dikisah. Nang saluruhnya itu kada ada nang kelihatan. Tetapi itu ditanamkan bahwa itu yang paling penting. Nang kada kalihatan itu lebih penting daripada nang kalihatan. Artinya ketika kita bagawian, ingatakan kita diawasi oleh Allah. Ketika kita apapun perbuatan, ingatakan ada rakib dan atid. Ingatakan ketika kita mengerjakan apa ini akan dipertanggungjawabkan kena di dalam kubur dan seterusnya. Jadi itu dasar. Karena bilanya sudah itu tertanam, hanyar dilajari Quran. Arti dilajari Quran hanyar dilajari ini perintah mesti digawi, ini larangan mesti dijauhi. Nah ketika orang sudah iman tertanam, hanyar ada perintah larangan itu otomatis masih langsung menggawi aja. Beda lawan ketika kita tabalik langsung ini wajib, ini sunat, ini perintah, ini larangan, tapi imannya belum ada, ya didangarakannya berarti digawinya kada juga, nang larangan dilanggar taros. Suruhan kada menggawi juga, ada peduli. Kenapa? Karena iman belum tertanam. Itu bedanya, makanya ketika tabalik aja sudah balain, apalagi kada dilajari. ini tabalik tadahulu melajarakan Quran, hanyar belajar iman, ya to kada bujur kayaknya, ya harus bersusun kayak itu. Al iman qabla al Quran. Jadi orang bahari itu kayak itu, nang dilajarakan pamulaan, nang dimantapakan. Ujar guru bukan hanya waktu pengajian rutin itu, karena ada masanya tuh nenek Salabiah itu hilang pulang karena bakula. Nah lawan guru anang ilmu ini bakula kayak itu, nah para anaknya marina oleh nenek Salabiah. Nah itu menabang pisang aja guru tuh, karena berdisikati sasikat 2 sikat dibawa tuh minta atar ke dalam pagar mailangi. Nah panang dipander mesti sifat 20. Betakon apakah tak tentang sifat 20 atau amaliyahnya nang patut bagi mukmin mau takit. Nah kayaknya nang dibicarakan itu pang tuh, jadi zaman itu tuh memang kada banyak bahan nang kayak kita ini kan, ada ini kan macam-macam nih bahan terlalu banyak gosip macam-macam ini itu ada bahari, tapi ada nang dibicarakan bila batamuan napa nang dipandir sifat 20 pang tada tak nang betakon napa ini ta'alluqnya napa ini anunya maksudnya napa ini. Nah, lalu diamalkan. Bahkan sidin ingat tuh nini itu apabila mangguringakan sidin dah itu lagunya tuh napa, ya nafsiyah salabiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu aja lagunya. Isinya 100% sifat 20. Itu tuh jadi mulai kakanakan nang didengar itu nafsiyah salabiyah itu kan amannya sudah belajar sifat 20, paham tuh bahwa nang 20 sifat itu terbagi ke dalam 4 golongan. Satu golongan disebut sifat nafsiyah, satu golongan disebut salbiyah, satu lagi disebut ma'ani, satu lagi ma'nawiyah. Nah pada satu hari di luar daripada pengajian, nenek salbiyah ini bilang ke rumah guru Haji Anang Ilmi tadi di dalam pagar, dibawa oleh salah seorang kamanakan sidin. Intisarinya tadi bilang silaturahmi, minta doa akan mudahan keluarga anak cucu salamatan berataan. Itu ada kata-kata daripada, karena ini terkenal sebagai orang alim, orang wali, banyak karamat-karamat sidin gitu telah dihormati oleh pemerintah. Kayak itu tuh ya, sampai gubernur ka zaman itu nang memberi pistol sidin ada isian senjata bahari itu barian gubernur zaman itu tuh ulama besar guru Haji Anang Ilmi. Bahkan sidin itu hendak dikuburakan itu hendak di Taman Makam Pahlawan pernah kayak itu tuh. Di antara kata-kata sidin tah ketika minta doakan di rumah pun ada saikong pun palihara pun. Nah itu nyoba buat pun itu tadi kata-kata sidin. Nah di rumah pun ada saikong pun palihara pun.
Kada mengerti juga nah, napa maksudnya kada paham juga. Cuma itu jadi pemikiran gitu nah. Siapa napa maksudnya? Di rumah nih ada saikong palihara gitu. Cuma jadi siapa am lagi di rumah kan di rumah aku. Sidin Nini Salbia, anak Abdul Ghani Minanto Masliah, anak nang halus nang bangaran Kusyairi. Ngaran sidin Kusyairi pamulan. Siapa am lagi pada Kusyairi gara-gara nang disuruh perhatiakan. Nah, nang membawa sidin nih, kalau menakan sidin, siapa am lagi aja mesti Kusyairi ya. An jaga boleh jadi ini kayaknya akan menjadi orang besar. Nah, jadi itu penglihatan pangarannya adalah masa depan nih, kasyafnya dibukakan nih bahwa ada di rumah itu seseorang yang akan menjadi orang besar. Jaga pendidikannya, jaga makannya, jaga pergaulannya. Dan karena kayak itulah tadi seseorang itu akan menjadi baik, menjadi besar, itu memang harus diawasi bujur-bujur. Dijaga pendidikan, bujur-bujur karena pendidikan dibujurakan lah cara pendidikan, terutama makan, dijaga jangan sampai tak makan nang haram. Tak masuk pergaulan, jaga pergaulannya salah kawan manusianya tergantung kawan. Dan itulah nang kayaknya sampai ke rumah itu dipandir lawan Abdul Ghani, lawan Masliah. Dan sejak itulah tuh belaluan belain aja nih penjagaan lebih ketat, pengawasan lebih ketat. Jadi supaya kita ketahui itu mulai lagi halus sudah. Salah satu contohnya guru itu ketika tulak ke rumah Guru Hasan tadi hendak mengaji itu kada nang saurangan batulak kayak itu aja tadi maghrib tadi kan tulak membawa apa tadi minyak gas tadi nah sabutol panile tadi itu diawasi cuma dari jauh. Turun juannya Abdul Ghani Abbasidin jauh cuma dilihat bujurkah mengaji ke rumah Guru Hasan atau tapi lokal lain bakal kawanan itu diperhatikan bujur kayak itu. Nah, kadang-kadang kita kan menyesudan dilapasnya bepadanya bah hendak mengaji soalnya tak mana kah itu dah. Sakulah bisa juga itu ya kalau lah istilahnya bapak ada sakulah sakalnya bolos kan bisa kayak itu tak adanya dasar diawasi bujur tadi tuh ketika mengaji dasar sampai ke rumah dasar mengaji bujur kalau perlu dihubungi kayak apa anak kok dapat hajakah mengaji kasakulahan gitu juga tuh diperhatikan bujur. Jadi guru tahu bahwa sidin tuh diawasi dan keras tadi tuh orang tua sidin tuh keras di dalam urusan disiplin. Di masa itu malah ada lagi peristiwa ada salah satu Mamarina jadi Marina Sidin banyaknya di situ tadi kan tak kumpulan lah keluarga tibak di Mama Sidin terutama nang banyak nah, lalu dari keluarga Mama Sidin itu melahirkan anak-anak pulang besapupu oleh Mama Sidin. Nah itu Mamarina cuma ada salah satu nang Sidin kada menyebutkan siapa ngarannya tah. Hendak menonton bioskop. Nah, itu lalu membawa datang ke rumah. Aku hendak membawa si Anang nonton bioskop. Ya kalau zaman ini mungkin orang biasa-biasa aja kalau lah ada bahari itu tak masuk peristiwa besar lah kayak itu hendak menonton bioskop gitu. Cuma bahari pulang mungkin itu dianggap secara agama atau itu hiburan dunia sudah kayak itu tadi tuh aman orang-orang agama ini kan ada istilah ke bioskop tuh itu sudah bahasa orang bahari itu karasmin lah jadi mencari hiburan kesenangan dunia lah. Jadi kisahnya kayak kesimpulannya nang ngaran Abah Sidin tuh merasa berat mengizinakan tapi ngalih lawan Mamarina nang ini tadi nang pina bagasak-gasak anak membawa tadi tapak saya diizinakan takutnya anangnya menyakon bawa lalu dibawa lah jadi ini pamulaan bener tahu hiburan dunia tulak menonton bioskopnya kan kada bahatap juga kira-kira aja bang ulun kada tahu bioskopnya di mana kah itu. Jadi walhasil nukar karcis 2 buteng lalu masuklah berdua ini tadi. Banyak sudah masuk lengkap sudah penonton biasalah heboh macam-macam ya kalau lah sampai akhirnya lampu padam. Tanda parak sudah nih kalau lah diputar filmnya nih gitu. Sekalinya napa imbas sudah lampu padam ini lawas mahadang kada ada timbul-timbul gambar napa apa kada ada tahu-tahu terdengar pengumuman malam ini film kada kawa diputar gensetnya rusak listrik mati
Kan sudah tapaksa bukahan jauh nih buka kajol-kajolan hendak keluar nih kan anu bakadep pulang. Walhasil kisahnya jadi itu sabuting peristiwa nang diingat sidin termasuk umur 6-7 tahun. Nonton bioskop gagal itu satu. Kemudian tambahan pulang nih, beberapa hari kemudian terdengar berita bahwa bioskopnya tadi rubuh. Nah itu jadi wassalam. Nah itu habis kisah bioskop tuh, itu sabuting kisah. Kemudian kisah kedua lagi, ini masih di masa-masa itu lagi, itulah masa umur 6-7 tahun ada pasar malam di Martapura. Nah bahkan di pasar malam itu diputarakan film layar tancap. Nah jadi kalau nang tadi bayar, nah ini gratis. Ini nenek Salbiah pulang nang maras lawan cucok nih, cucok kita ya malam ini tulakan lawan nenek kalau ya hendak melihat pasar malam. Apalagi ada film gratis. Nah, sampai filmnya tuh di Padahan Guru, filmnya King Kong. Jadi sudah itu lah kah betetapihan aja nih, nyesidin betapih aja nih lah orang bahari nih. Jadi sudah sampai dudukannya di lapangan Bumi Selamat Martapura. Nah, dudukan melihat layar. Sudah mulai keluar nih King Kongnya, sudah mulai keluar. Tahu-tahu sidin berbisik, nek aja. Anunnya ini ulun taduduki basah. Jadi basahnya apa? Iya kak, tapeh basah, burit basah, dijapa dicium. Nek, ada orang bakami nih di belakang. Mengalir ke belakang seorang. Kita nebulikan nek. Jadi pada filmnya hanya bermula. Kada jadi pulang gagal, jadi kada sawat melihat King Kong. Nah, jadi mungkin belum keluar lagi King Kong aslinya nih hanya sedikit keluar sudah terpaksa bulikan. Itu dua buting kisah itu nang berkesan lawan sitin itu di masa anak-anak, di masa ya balita atau sudah menjelang sedikit lah lebih daripada umur 5, 6, 7 tahun. Sebelum sidin masuk ke pondok pesantren Darussalam. Itu sebenarnya kisah yang sampai di sini nih, ini masih bagian satu sebetulnya sambungan samalam kada sahabat menuntungakan. Karena ulun hari ini sebenarnya hendak memasuki bagian 2. Dan bagian 2 itu ketika sidin sudah mulai masuk pondok pesantren Darussalam. Nah, jadi guru kita itu masuk pondok pesantren Darussalam itu sekitar tahun 1950. Umur 8 memasuki 9 tahun. Jadi kalau sidin lahir 1942, berarti sekitar tahun 1950 itu umur sidin 8 tahun menjelang 9. Kalau menurut hitungan Hijriah sebenarnya, atau kalau Hijriah itu kan tak sedikit nih, parak benar sudah 9 tahun gitu. Tapi kalau bulan Masehinya mungkin sekitar 8 tahun setengah aja lah kurang lebih gitu. Karena biasanya kan apa ngarannya tuh awal tahun ajaran itu di pondok pesantren itu bulan Syawal. Bulan Syawal. Jadi kalau sidin sementara sidin lahir kan bulan Muharram. Jadi parak aja juga sudah nih Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, kan bilang 10 bulan juga sudah tah parak benar 9 tahun. 8 tahun 10 bulan mungkin kurang lebih hitungannya kayak itu. Darussalam di zaman itu lah, itu nang pertama adalah pimpinan pondok pesantren Darussalam di zaman itu adalah Tuan Guru Abdul Qadir Hasan, Guru Tuha disebut orang. Tuan Guru Abdul Qadir Hasan itu murid daripada Tuan Guru Haji Kasful Anwar juga. Jadi mengaji lawan Guru Haji Kasful Anwar, imba itu sidin merantau menuntut ilmunya malah ke Jawa. Pertama ke Madura dulu sempat mengaji lawan Kiai Khalil Bangkalan. Imba itu hanyar sidin mengaji ke pesantren Kiai Haji Hasim Asy'ari. Jadi salah satu daripada murid pendiri NU. Kiai Haji Abdul Qadir Hasan itu bahkan pembawa NU ke Martapura nang pertama. Jadi NU di Martapura itu dibawa oleh Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan. Nah, selanjutnya kayaknya sidin di Kiau di Martapura itu Guru Tuha. Sidinlah nang menggantiakan Kiai Haji Kasful Anwar. Jadi ketika Kiai Haji Kasful Anwar meninggal pimpinan Darussalam,
Nah, maka sidinlah nang menjadi pimpinan. Mulai sekitar tahun 1920 berarti itulah meninggalnya Guru Kaswal Anwar tah. Nah, sampai di zaman guru itu sidin itu kayaknya sekitar tahun 1959 anyar ampeh. Jadi sidin mengadakan kegiatan-kegiatan NU, ada Lailatul Ijtima, ada Bahsul Masail, ngaran itu kegiatan-kegiatan NU. Cuma itu nang perlu diingatkan NU nang masih di dalam khitah, itu kata-kata guru kayak itu tuh. NU nang masih di dalam khitah tuh, NU nang kada terlibat politik. Nya kayak itu. Nya kayaknya NU ini pernah kayaknya masuk politik tak umpat-umpat tah. Tetapi kayaknya itu banyak ditantang oleh ulama-ulama NU, artinya kita nih organisasi keagamaan bukan organisasi politik gitu. Lalu kayaknya sampai satu saat ada istilah NU kembali ke khitah. Nah, khitah itu artinya langkah awal kita boleh NU itu apa? Nah, yaitu supaya agama Islam lah itu kayak itu toh. Agama Islam itu walau bujur lah, artinya istilahnya kayak itu sesuatu nih apa kalah walau bujur tetapi ketika kada terorganisir itu bisa kalah dengan nang batil tapi terorganisir. Itu penemuan ulama atau kesimpulan daripada ulama. Di antaranya itu apa? Ketika Mekah nang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dikalahkan oleh Wahabi. Itu salah satu pemicunya pemikiran itu. Kenapa maka kita sampai? Karena Wahabi itu terorganisir. Sementara nang Ahlus Sunnah wal Jamaah hasilnya kada terorganisir. Disitulah kesadaran bahwa kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ini perlu baulah organisasi. Itulah awal-awal kisah didirikan NU. Jadi kesimpulannya aja nang batil tah. Paribasanya itulah apa-apa karena ngaran batil tuh. Tapi terorganisir itu bisa mengalahkan nang hak tapi kada terorganisir. Tetapi apabila hak terorganisir insya Allah akan menang melawan nang batil walaupun sama-sama terorganisir. Tetapi apalagi batilnya kada terorganisir, itu logikanya kayak itu. Nah, kayak itu tadi, maka didirikanlah NU. Nah, itu kisahnya asal usulnya tuh. Dan memang dasar bujur ketika sudah ada NU maka kuatlah umat Islam, kuatlah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan sampai saat ini kan NU masih termasuk terbesar lah ya kalau lah organisasi Islam nang istilahnya mempertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan walaupun diantara nang ulun ingat juga daripada guru toh, jadi NU Jasidin sudah kembali ke khutbah, ampeh sudah jadi partai politik walaupun ternyata inya baulah partai bahasa itu nang sama dengannya Jasidin kurang lebih aja pang penghabisannya nah, jadi kayak itulah keadaannya gitu tah ya, nang aturannya tadi ya nang kehendak tuh jangan ada umpat-umpat politik sama sekali, kita sudah urusan agama aja politik belain lah kayak itu tah. Kalau pendiri Darussalam nang Pamulaan itu nang Bangaran Tuan Guru Haji Jamaluddin itu salah seorang daripada organisasi juga nang pertama di Indonesia yaitu Syarikat Islam. Nah, jadi memang ini orang-orang organisasi Syarikat Dagang Islam Pamulaan, Kiai Haji Umar Said Cokro Aminoto. Nah, ini Pamulaan benar kan sejarah organisasi agama Islam. Nah, itu nang membawa ke Kalimantan Selatan itu Tuan Guru Jamaluddin. Nah, lalu dakwah sidin itu dakwahnya. Nah, jadi masih kada ada politik juga tadi itu sama-sama dakwah, cuma itu mengumpulkan orang-orang nang berdagang, orang-orang nang sugih lah di zaman Belanda. Nah, dikumpulkan kayak apa supaya kita pertahankan negara kita kayak itu dengan jalan dakwah. Ya nang sidin manukare kan rumah Cina nang dipakai gasan bejudi itu ditukare ya diulah sekolahan itu asal usul awal-awal Darussalam kayak itu. Jadi ada di pinggir sungai kayak itu. Ampun Cina ditukare lalu diulah halakah. Nah, di zaman Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan Dade itulah nang sudah bakalas bujur-bujur. Tingkatan di Darussalam itu dibagi tiga tingkatan. Nang pertama ngarannya tahdiri. Jadi tahdiri ngaran tingkatannya nih. Tahdiri itu 3 tahun. Jadi kelas 1 tahdiri, kelas 2 tahdiri, kelas 3 tahdiri. Lalu imba itu pulang 3 tahun berikutnya ibtidaiyah. Jadi 3 tahun pulang, kelas 1 ibtidaiyah, kelas 2 ibtidaiyah, kelas 3 ibtidaiyah. Kemudian 4 tahun berikutnya ngarannya sanawiyah. Jadi sanawiyah 1, 2, 3, 4. Totalnya 10 tahun. Walaupun karena
Di dalam tahap-tahap selanjutnya itu berubah dimulai dengan ibtidaiyah 4 tahun, sanawiyah 3 tahun, aliyah 3 tahun. Totalnya sama aja sabujurannya tuh. Jadi amunnya tamat sanawiyah aja sidin ya sanawiyah bari, iya aliyah wayah ini kayak itu pulangannya tuh susunannya tuh. Cuma berbalik tadi sanawiyahnya kayaknya 4 tahun. Nah, jadi kesimpulannya sidin masuk di Darussalam itu sekitar tahun 1950 itu masuk di kelas 1 tahdiri ngarannya. Nah, kelas 1 kelas tahdiri itu masih lagi guru kelas. Jadi saikong guru aja lagi nang seharianan setengah harianan tuh saikong itu pang melajari segala macam fak. Itu bahari biasalah kayak itu atau kita sekolahan bahari kan masih guru kelas saja lagi tuh belum guru fak. Karena guru fak itu mungkin sudah di sanawiyah, nang di kelas tinggi hanya kena guru fak. Di kelas 1 tahdiri, nilai kisah awal-awal masuk pondok pesantren Darussalam. Lalu masukkanlah dengan kekawanan sidin. Salah satu kawan sidin yang disayangi sidin, diingat sidin benar itu mulai awal sekolah itu adalah Tuan Guru almarhum Haji Jamaluddin Taniran. Itu mulai sekolah awal-awal itu nang sudah bakula aja sidin bakawan sidin sayang lawan aku sayang lawan sidin kayak itu kesan sidin tuh. Jadi di antara nang paling arab almarhum Guru Haji Jamaluddin Taniran. Itu kawan sidin nang sakalas bujur-bujur mulai awal. Jadi sudah masuklah guru, memperkenalkan diri guru wali kelas sekaligus guru kelas, ngarannya Guru Sulaiman. Jadi sidin itu kayak istimewaan guru tuh, ada ulun terus terang aja ulun baru kan diingatan lagi ngaran guru-guru nih di zaman SD kelas ini siapa kan, tapi ingat lagi ulun ini ada guru tuh ingat benar sidin. Bahkan ya sidin kisah lawan Guru Sulaiman nang diingat sidin dah. Guru Sulaiman itu madahakan kita pelajaran kita kayaknya ini kitabnya ini dipadahkan sidin tah. Lalu masing-masing aja mencatat, masing-masing kena cari kitabnya. Nah sidin itu di dalam kesempatan kena istirahat itu beparak lawan Guru Sulaiman tadi, guru ulun nih kada ada beisian kitabnya, ulun nih kada kawan nukar kitab, hakun lapian mainjami kena ulun salin kita. Dan maklum guru ini ayo aja sih dan kadang nang cari wet macam-macam atau maklum aja di zaman itu tah, di zaman orang susah. Jadi itu di antara kebanyakan guru itu di waktu masih awal-awal sekolah di Darussalam itu kitab itu adalah mainjam kitab paguruan lalu disalin. Jadi kan dijurong lawan guru. Jadi isok misalnya hendak belajar apa ulun gak ada kitab ini isok belajar apa, nah dipadahkan disalin mulai sini sampai ke sini. Mainjam kayak itulah. Jadi kuitan mungkin kau menukarakan buku, menukarakan pensel. Lalu seorang itu jadi mungkin sabuting buku seberapa biji kitab kah? Itulah itu kisah sidin nang berkesan tah lawan Guru Sulaiman. Kayak itulah keadaan di kelas 1 tahdiri. Di kelas 2 kita nih tunggu dikitan lah. Di kelas 2 tahdiri wali kelasnya bangaran Guru Haji Abdul Hamid Husain. Guru Haji Abdul Hamid Husain. Di antara kata-kata nang diingat guru daripada Guru Sidin Abdul Hamid Husain itu ma'rifatullah. Ini sidin enano seorang apa ngarannya dai. Nah, seorang dai nang rajin diundang orang ke mana-mana. Jadi di Martapura di zaman itu terkenal. Bahkan orang Martapura menyebut Guru Haji Abdul Hamid Husain ini Singapudium. Jadi zaman itu tuh nang ceramah, mungkin jaka zaman kita ini kayak UAS lah modelnya ya, kalau lah pokoknya boleh sudah ceramah atau apa mengkubu-kubu gitu. Itu Guru Sidin di kelas 2 tahdiri.
Cuma di antara nang diingat tadi kata-kata nang rajin diulang-ulang sampai ketika guru sudah mengajar jadi tuan guru tuh rajin ulang-ulang ma'rifatullah itu yaitu bapatuh-patuh lawan Allah. Nah, patuh itu kan bahasa kita kenal. Jadi artinya nengar ma'rifatullah itu bapatuh-patuh lawan Allah. Arti bapatuh-patuh rajin-rajin, beparak lawan Allah, rajin-rajin beribadat, rajin-rajin berdoa. Jadi anu guru apa tadi Abdul Hamid Hussein Bahari ma'rifatullah itu artinya bapatuh-patuh lawan Allah. Nah, itu rajin diulang-ulang sih di waktu pengajian kata-kata itu. Cuma kada panjang umur, Guru Hamid Husin itu meninggal ketika berumur kurang lebih 40, belum sampai 40 tahun meninggal. Di kelas 3 tahdiri, itu wali kelasnya Guru Haji Muhammad Zain. Guru Haji Muhammad Zain, anak daripada Tuan Guru Hasan Ahmad. Tuan Guru Hasan Ahmad ini adalah pimpinan Pondok Pesantren Darussalam periode kedua. Jadi periode pertama tadi Tuan Guru Jamaluddin, periode kedua itu Tuan Guru Hasan Ahmad, periode ketiga Tuan Guru Kashful Anwar, periode keempat Tuan Guru Abdul Qadir Hasan. Jadi guru kita waktu sidin sekolah di Darussalam itu pimpinannya Guru Tuha tadi. Jadi sidin kada sempat bertamuan nang 3 pimpinan nang terdahulu, cuman nang anak nang majar. Nah, jadi anaknya periode nang kedua tadi Tuan Guru Hasan bin Ahmad. Nah, itu nang Bangaran Guru Haji Muhammad Zain, itulah nang malajari sidin di waktu sidin kelas 3 tahdiri. Antara nang berkesan jualan guru ya kisah menjada wajada. Dahulu pernah ulun kisahkan juga, cuma secara umum adalah kisah ini sebenarnya ulun rajin aja sudah mengisahkan di manakib waktu setiap haulan. Cuma ini diulang aja nih kisahnya. Kisah daripada apa tadi Guru Muhammad Zain, anak daripada Tuan Guru Hasan bin Ahmad. Menjada wajada, siapa bersungguh-sungguh niscaya dapatlah ia. Nah, itu kisahnya. Jadi ada kisah ujar Guru Muhammad Zain Bahari, ada orang susah lalu melihat anak raja lalu jatuh cinta. Kada tahu anak raja berjalanan di manakah kayak itu melihat, maka seorang karindangan lawan anak raja, ada kawa guring kada nyaman makan gitu. Tapi seorang orang susah. Nah, cuma karena sudah cinta tadi, nah ini nang belinya bujur cinta atau berusaha untuk mendapatkan walhasil minta izin lawan penjaga hendak menghadap raja, ada nang penting benar. Lalu dilaporkan oleh penjaga, raja nih ada rakyat pian nih orang miskin, rakyat jeletanya hendak bertamu, hendak benar kayak apa? Aja raja silakan. Rajanya rupanya nih baik hati aja juga nih, kada pengalihan. Ada apa tuh raja? Ya kan yang sakara biasa kan minta sembako kan, apakah nih sekalinya ulun hendak melamar anak pian, sekalinya kada alang-alang lagi permintaan. Cuma raja ini pulang nih hendak menolak langsung kada nyaman juga nih, maras juga kan kasar jadinya nih. Nah, ini juga pulang raja nang baik hati nih kayaknya. Ya. Ujar aja silahkan aja. Cuma kami kebiasaan kami nih hubungan raja-raja itu maharnya itu adalah 10 biji mutiara nang paling hebat. Ya ada satu jenis mutiara kayak itu ta. Mutiara apa di zaman itu ta. Amun wayahine lah pian cari di Google. Mutiara yang paling hebat itu mutiara Laut Selatan, itu malah adanya di Indonesia di sekitar Laut Arafura. Jadi boleh jadi itu punya mutiara Laut Selatan 10 biji. Paling kono-kono larang-larang. Sudah mutiara nang murah aja kada besian, apalagi nang larang nang sabiginya berapa ratus juta kah kayak itu. Walhasil bulik. Sudah bulik napa maambil napa nang ada pance lah jaka bahasa kita lah atau gagayong lah, ambil gagayong tulak ke laut. Di mana wahai raja andaknya dadah itu di laut. Walhasil tulak ke pinggir laut. Diambil gagayong dadah tah. Bahkan mengguru menyebut sarakai. Sarakai itu kalau bahasa kita napa tangguk.
tangguk beluang. Itu digayungakan ke laut, ditimbai ke pantai. Siapa ada pakuleh, mun pakai tangguk, pakai gagayung aja lah tadi, digayung banyu di laut, timbai ke pantai. Dan nah ini namanya cangkal bujur tadi, itu sampai malam, sampai isok, kada beampihan. Pokoknya aku nyakada dapat kada ampeh, nyakarindangan tuh itu tadi tuh. Nang jadi masalah tuh napa iwak. Iwak nih bingung melihat ada apa ini? Iwak-iwak nang di pinggir laut nih. Lalu iwak balapor lawan raja. Raja iwak juga. Jadi wahai raja nih ada orang aneh. Mulai hari samalam sampai malam tadi samalaman nih besokan sudah nah masih aja inya menggayungi banyu laut. Ada apa ini? Ini mengkhawatirkan. Nah raja iwak ininya bisa berpandir bahasa manusia. Ayo jari raja iwak, aku datanginya. Didatangi oleh raja iwak. Wahai manusia, ada apa ikan? Aku hendak mengaringi laut. Jangan raja iwak, kamu ngaringi laut matian rakyat kok. Kada paderdule. Aku amunnya kada kabul, kada tulus hajat kok kada ampeh. Ini yang kecangkalannya dah. Ujar raja iwak, napa garang nah hendak cari? Aku hendak mutiara jenis ini. 10 biji. Kayak itu aja nah ujar raja iwak, pian bararana sini kami mencariakan bagi 10 biji ha. Nah maka dicariakanlah tadi ke Indonesia. Ini mencariakan ini jauh benernya adanya di Indonesia tadi sekalinya di laut Arafura, daerah Ambon situ tah. Kan walhasil datangan lah, itu gampang bagi iwak dada raja kan perintahnya anak banyak, cariakan mutiara laut selatan ngaranna. Maka dibawaakanlah 10 biji di jurung. Walhasil datang lawan raja, wahai raja, nah ini nah mutiaranya. Asli mutiara, paksa kawinlah sama dengan ini kisah guru Muhammad Zain Dadata, dan itu keingatanan guru sampai Tuhan tuh masih ingat kisah itu tah. Coba pelajarnya tadi apa? Manjada wajada. Ulun lah mbak sudah Tuhan sekalinya tuh ada di dalam kitab kisah itu, cuma ulun kada ingat kitab napa kayak itu kitab punya ada di dalam kitab kisah itu tuh dasar ada bujuran gitu tah. Wallahu alam atau dasar kejadian kadang sekadar boleh jadi. Wallah alam menjaga itu tah. Cuma penang penting tadi kan kita ambil pelajaran bilanya kita hendak cangkal sungguh-sungguh insya Allahnya dibalik semua ini kan Allah Ta'ala juga nang ampun maha kuasa itu tah. Nah jadi manjada wajar itu kan hadis Nabi juga sebujurnya itu perkataan Nabi, bila kita sungguh-sungguh kadada istilah nang mustahil. Artinya dari rakyat jelata lalu jadi presiden kan biasa aja itu toh, masa kada mungkin aja seseorang rakyat jelata. Ulun pernah ke istana, ini kisahnya pulang ini istana. Jadi ulun pernah ke istana negara. Istana negara, itu di belakangnya tuh ada Istana Merdeka. Nah, jadi kan banyak sudah tahu, itu halnya istana tuh ada sabuting, nang di muka tuh Istana Negara. Karena berjalan jauh ke belakang tuh ada Istana Merdeka pulang ngarannya. Nah di Istana Merdeka ini jadi ke Istana Negara, dulu itu ke Istana Merdeka pulang. Ujar presiden. Jokowi nah. Saya ini bukan orang kaya. Something. Saya ini bukan ketua partai. Ujar presiden kita dua sudah nah. Ternyata saya jadi presiden. Saya yakin ini semata-mata kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ujar presiden nah itu aja itu sedikit aja tah. Artinya apa? Mungkin aja tadi tahunya Allah menghendaki bisa aja terjadi. Jangan dikira mungkin sugih makalahan hanya jadi presiden, kadang mesti juga. Amunnya ketua partai makalahan. Ya kan ada ketua partai yang jadi presiden, ada orang sugih jadi presiden. Amunnya Tuhan hendak barang aja jalan apakah? Kayak itu kesimpulannya ya. Nah itu tadi. Jadi ini secara umum aja satu pelajaran tadi ya, kalau ini bagus kita ambil. Kada nang mustahil tadi amunnya sudah. Amunnya kita nang penting mantapkan dulu niat kita, itu jalannya berusaha sungguh-sungguh karena Allah penghabisannya nang menghasilkan sama dengannya kayak itu tadi. Nah itu contoh. Nah di antara guru-guru sidin yang lain lagi itulah ada guru Mahali Abdul Qadir, anak Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan itu sempat juga melajari sidin. Nah Tuan Guru Mahali ini itu sidin ingat itu qari bagus suara, bahkan termasuk daripada orang nang
ditugasakan membaca Al-Quran di Masjid Al-Karamah setiap menjelang sholat Jumat. Jadi itu diantara juga nih yang perlu kita ketahui secara umum adalah bahwa di Masjid Al-Karamah itu sebelum azan Jumat itu jadi mungkin sekitar setengah jam itu dilantunkan ayat-ayat suci Al-Quran, tetapi kada mau memutar kaset atau MP3 mesti langsung orangnya nang mengaji. Nah itu sudah jadi budaya di situ. Nah ada kita di sini kan kadang-kadang diputar juga cuma kaset bener aja orangnya tak manakah kayak itu. Alasannya tuh bujur juga kayak itu faidza quri'al Qur'an di dalam Al-Qur'an dah apabila dibacakan orang, kan kata-katanya orang lah dah, apabila dibacakan orang Al-Qur'an fastami'u lahu, maka dengarkanlah. Jadi nang membacakan orang kalau kadang apabila dibacakan oleh kaset, bila dibacakan oleh HP kada kayak itu kalau tah aslinya tuh. Jadi nang bagusnya dasar orang nang membaca, manusia artinya nang membaca kayak itu. Kan cuma kenapa aja maka misalnya di tempat kita ini masih kaset aja ya tak patut daripada kali dibaca sama sekali. Itu mah carian alasan bener aja bang. Cuma maksudnya bagus saja juga tak, misal hendak ditiro atau bagus saja juga tadi tak, cuma suruh nang baik-baik tapi membacanya jangan nang bilang luput nang huruf jim aja barutaan kada ada zal, kada ada zai, kada ada za. Nah itu kada usah namanya bisa-bisa ini tadi. Jadi guru mahali tadi anak tuan guru Haji Abdul Haq Qadir Hasan dasar suara bagus, bacaan baik. Nah itulah nang diminta orang dipilih untuk membaca secara rutin tadi setiap hari Jumat sebelum masuk waktu azan salat Jumat. Jadi di awal-awal masih sekolah tahdiri tadi itulah tahdiri itu jaka ini ya ibtidaiyah lah mungkin lah masih nang tahun-tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga. Itu diantaranya juga sidin bukan hanya mengaji belajar di sekolahan, bukan hanya belajar di pesantren, tetapi sudah mulai ikut lawan kakawanan sidin umpat mengaji di rumah-rumah guru-guru nang ada di Martapura. Nah, jadi ini juga nang kebiasaan di Martapura itu selain mengajar di Darussalam di pondok itu karena guru-guru tuh ada akan pengajian di rumah tambahan karena biasanya mun sakadar di pondok kada cukup pakuleh itu kada sampurna, jadi kan mesti menambahi pulang murid-muridnya datang ke rumah, ada nang sore ada nang malam, mulai bahkan ada nang mulai belum subuh. Jadi ujar kawan ulun lah bahari itu zamannya kawan ulunnya di Darussalam mulai tuntung besubuh jadinya tuh sudah ada kayaknya tuntung besubuh kayaknya di guru ini. Jadi kayaknya sampai jam sekitar jam 7-an setengah 8 sadang bulik makan mandi itu tulak ke sekolah sampai tengah hari habis di sekolahan betuntung makan bezuhur itu kayaknya jam 1 jam 2 tuh ada pulang, jam 3 kayaknya ada pulang, mbah asar ada pulang, imbah sesalam maghrib isya ada pulang, imbah isya sampai jam 10 malam tuh ada. Jadi amunnya rajin tuh seharian tuh ada aja tuh di Martapura tuh, itu hebatnya tah guru anu kayaknya hari anu jam ini, guru ini hari anu jam ini. Jadi tuh tinggal kerajinan aja lagi. Cumanya kadang-kadang nang banyak tadi penyakitnya sabuting ini penyakit nang kada ada obatnya nah. Uler. Jakanya rajin tadi tuh insyaallah alim luar biasa. Nah, sarajin mengaji. Nah, jadi guru tadi selain daripada di sekolahan sidin aktif mengaji itu mulai kakanakan benar tuh nang umur berapa tadi tuh sekitar umur 9 tahun. Tahun 1950 8 tahun memasuki 9 itu 9, 10, 11 itu sudah umpatan mengaji di mana-mana tempat ada guru-guru pengajian. Itu sabuting itulah. Nah, kemudian lagi keistimewaan sidin sabuting. Dan ini seterusnya ulun sempat menyaksikan itu. Guru itu apabila mendengar orang mengaji, mendengar orang mengaji tak, nang balagu itu sidin kawa mengikuti. Nah ini nong paling ngalih ini kada kawa kita mau kada ada bakat khusus tuh. Mendengar sekali aja tuh sudah kawa meniru. Jadi sidin itu kelebihan sidin tuh suara bagus dan kawa mendengar amun wae ini kan kita kawa direkam, imbah direkam dibulike. Ada bari tape tuh ada nang ada radio aja. Jadi antara dua aja mendengar di radio atau mendengar langsung orang mengaji itu dangarakan itu rekaman sidin lalu kayaknya di rumah dibuliki sidin itu kawa meniru.
Namun kita kan mungkin ya hendak lagu aja zaman wain itu diputar beberapa puluh kali gin belum tanto masih palas saja lagi kita menirunya ya kalau lah mungkin bisa berminggu-minggu gin ya tuh luput aja lagi. Ada itu tuh sekali aja tuh sudah. Itu kelebihan guru tuh kayak itu. Ulun sempat diantara nang ulun ingat tuh lah ada seorang Habib kayak itu tuh lah datang ke Sakompol nang waktu malam Senin baca Maulid tuh membawakan qasidah satu qasidah kayak itu qasidah hanyar aja mendengar waktu itu tuh. Itu minggu berikutnya tuh sudah dibawakan guru. Zaman bahari tentang tahun 90 ujung, guru ingat nih, ulun orang banyak nang kada memperhatikan cuma ulun enggak belum perhatikan. Oh ini nang dibawa Habib nang datang di Makassar minggu tadi, guru persis bahkan ya mun kita anggap setarami bacaan guru pada nang aslinya tadi kan model kayak itu kayak istimewa sih. Jadi apa maksudnya ta? Guru itu bisa mengaji Al-Qur'an balagu dengan otodidak. Nah kayak itu ta. Dan itu salah satu hikmah Jasidin adalah salah satu hikmah tuh di tengah kesakitan hidup. Itulah tadi tuh kayaknya ada orang mau undang. Sarwan kayaknya ada orang napa diundang orang bacakan Quran. Jadi terkenal sebagai qari. Itu masih kekanakan lagi jadi qari tingkat anak-anak. Nah, jadi bahkan sampai akhirnya entah dari mana itu ada seorang pegawai RRI Nusantara 3 Banjarmasin ngarannya Bir Hasani. Ini mungkin nang tuha-tuha nang 4 tahun adalah Bir Hasani itulah nang rajin kayaknya membawa siden setiap malam Jumat. Cuma kada mesti saban malam Jumat tuhnya di anu tuh ada pengajian ayat suci Al-Qur'an, kemudian ada hikmah siraman rohani nang dari tuan guru nang berbeda tapi didahului itu rajin siden dibawa ke RRI Banjarmasin. Jadi itu sudah masa anak-anak tuh sudah dibawa dan dikenal orang. Jadi zaman itu tuh nang model Salipal lawan Sidin itu seorang qari nang besar di Banjarmasin itu nang Bangaran Ghazali Rahman. Jadi itu setingkat berdua tuh lawan Ghazali Rahman itu. Bahkan ketika sudah ada undangan itu ketika musabakah zaman bari kada ada seleksi nang kayak kita wahina itu model dicabut aja atau diminta karena dikenal di Kalsel itu banyak ulamanya qarinya itu diminta ada musabakah internasional di Malaysia itu Sidin diminta. Cuma Sidin bepadah lawan Mamarina lawan Julak teh lalu kada usaha aja Julak kada diberiakan Sidennya memang Julak tadi kan sudah tahu aja sifat Siden kada katuju popularitas kada usah aja Siden cukup aja nang ada nih sudah kada kasandangan nih kan namanya terkenal. Itulah nang kisah kenapa maka Ghazali Rahman itu nang menjadi qari internasional karena Ghazali Rahman lah akhirnya nang dikirim ke Malaysia tadi untuk musabakah tingkat nasional sabujurannya internasional jadinya ya kalau luar negeri sudah tak. Cuma kisahnya tuh Sidin pernah hendak dikirim ke luar negeri langsung zaman bahari itu artinya orang itu di Banjarmasin tahu ini kualitasnya nih kada menyupanakan walau dikirim sampai ke Malaysia modelnya kayak itu. Cuma Sidin kada apa. Cuma itu Sidin tuh di tengah-tengah kesakitan ekonomi itu nang Sidin waktu itu sesakitannya hidup keluarga karena penghasilan tadi sakadar nang ambil upah menggusuk intan nang bahanu kadada juga kuitan disitulah kayaknya saruan itu nang makan nyaman kan saruan aja dah. Jadi terancak saruan itulah tadi kayaknya di saruanan itulah tadi. Lalu kayaknya tuan gurunya nang besar pada waktu tuan guru Haji Sun Qadri itu nang biasa ceramah tadi tuan guru nang lain-lain tadi kayaknya Sidin diminta bacakan Quran. Disitulah bahkan nang kadang-kadang umpat orang rumah pun dapat juga berkah ngarannya. Nah itu barakat kalau bahasa kita kayaknya belikannya diberi orang barakat. Kadang-kadang diberi orang amplop itulah diantara nang apa ngarannya ya menjadi keuntungan lah Sidin entah daripada kebiasaan kemampuan Sidin mengaji Al-Quran mengaji balagu anang secara umum pamulaan benar Sidin itu cuma otodidak benar aja meniru-niru. Tetapi karena itu ada bakat tadi suaranya bagus ada bakat itu mudah kawa meniru. Walaupun karena pernah Sidin mendatangi seorang ahli Quran belajar kayak itu cuma ya itu sekadar tambahan benar aja tah di daerah Martapura juga. Kada terasa hanyar tingkat tahdiri lah. Insyaallah kena kita sambung isok pulang ibtida. Mudah-mudahan diberikan Allah Ta'ala kesehatan, mudah-mudahan kita diberikan panjang umur, mudah-mudahan diberikan taufik hidayah kawa lagi pulang kita menyambung. Jadi insyaallah esok masih ada episode 3 bagian 3. Kada tahu sampai ke manakah nih pulang kanan lah isok nih pulang. Jadi neng hari sama malam kan sampai umur 5 tahun. Ada hari ini 9, 10, 11 lah sudah umur 11 tahun lah.
Kelas 3 tahdir sudah akan memasuki kelas 1 ibtidaiyah. Ini kan tadi kayak itu sambungannya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini itu menjadi ilmu yang bermanfaat dan kita ditolongi Allah Ta'ala kawa mengamalkan ilmunya. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalihah hadratin nabi wa alihi kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآية الكرسي وثلاثة من سورة الإخلاص والمعوذتين إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم على وسلم الكرام خصوصا لروح شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم من بين أيديهم ومن خلفهم من وطن بشيء من أهل من شاء شر الشمس والأرض بسم الله العظيم. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وأهدي وبلغ وتقبل صواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة
والتابعين وتبع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي والحبيب علوي أمين الفقيه والحبيب عبد الرحمن السقاب والحبيب أبو بكر السكر والسكران والحبيب عبد الله الإدروس الأكبر والحبيب أبو بكر بن عبد الله الإدروس العدني والحبيب عمر المخضر والحبيب أبو بكر بن سالم صاحب الإناد والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب والشيخ علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الرحمن الجفري والحبيب عبد الله بن علي الحداد والحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل تريم وسيون من النساء والرجال خصوصا أهل درك والحبيب أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي والشيخ محمد البوصيري والشيخ محمد العزب الدمياطي ثم إلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأهوال الشيخ أبي يزيد البسطامي وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ أحمد الرفاعي وسيد الشيخ أحمد البدوي وسيد الشيخ إبراهيم الدسوقي وسيد الشيخ إبراهيم الخلواتي وسيد عمر الخلواتي وسيد محمد الخلواتي وسيدنا مولانا الحبيب محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان المدني والحبيب نو سingapور والحبيب حسين مولى luar Batang Jakarta والحبيب أحمد رحمة الله مولانا أمبل ومولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلامبيان والشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري والشيخ زين العلمي بن عبد الصمد البنجري والشيخ سيد محمد أمين الكتبي المكي والشيخ محمد شرواني عبد بانجل والشيخ محمد شعراني عارف والشيخ محمد سمان موليا والشيخ محمد سلمان جليل وخصوصا إلى روح شيخنا ومرشدنا شيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وإلى روح حجي أبس بن حجي جبري ونور فيسا بن حجي فوزي ورحمين بن حسن وإلى روح زريدة بن حجي يوسف حمدي ونور سنة بن جهودي وحجي حسن بصري بن حجي صديق وحجي إسحاق بن سمانة وحجي جوهر بنت حجي عطيلة وحجي رقية بنت حجي سهمين وحجي أنصر بن دائم وسلدري بن بهر ومعلم سنوسي بن عبد الله ومحمد صبري بن معلم سنوسي وعلمان بن حجي صالح وفاطمة بن سهمين وزينب بن دانتوي وحجي درهم هداية بن حجي ترسي ثم إلى روح أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار وسترا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تحين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم